Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыдогъэблагъэ. Нобэ ныщхьэбэ ди гуапэу иджыри зэ хэкум докӏуэ. Налшык къалэм щыпсэу ди шыпхъу къедгъэблэгъэну дыхуейщ Вэрокъуэхэ Софиет. Софиет ар ди шыпхъу жысӏащ, Налшык къалэм щыщ, ауэ езыр журналист иджыри адыгэбзэ проект и унафэу къищтауэ абым дытэпсэлъыхьыну дыхуейт, фэдгъэцӏыхуну дыхуейщ. Аращи, ди хьэщӏэ лъапӏэм къыдогъэблагъэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Софиет, дауэ ущыта? Къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ нэхъыфӏыжу, икъукӏэ си гуапэ хъуащ фи нэтыным сыкъызэревгъэблэгъар. Хамэщӏ ис ди хэкуэгъухэми псоми ину сэлам фхузох, зыфхуэзгъэзэну ӏейуи си гуапэщ. Уалейкум сэлам. Къызэпхуэхъу зэман зэрыуиӏам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэщ. Мы нэтыным къедгъэблэгъэну ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Уэ уи ӏэщӏагъэм, уи лэжьыгъэм зэман зэрыуиӏам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэщ. Нтӏэ, нэтыным еплъхэм жытӏэну дыхуейт. Нэтыныр занщӏэу эфиркэ, Фейсбукымкӏэ щыдогъэкӏуэкӏ, аращи, упщӏэ фиӏэмэ, лъапӏэм хуэзауэ мыбдеж къэфтхи, къэдгъэлъагъунт. Софиет, къыджепӏэтэмэ, къэдгъэцӏыхутэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, укъыщалъхуа щӏыпӏэри къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъунт. Зэпеудри зэхэсхаӏым, фӏыуэ Нарткъан къысхуэгъэгъу. Иджыри зэ къысхуэгъэгъу. Макъыр нэсрэ ки? Зэхэпхрэ Иджы макъыр? тэмэмщ. Нтӏэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, щӏыпӏэри жыпӏэтэмэ, ди гуапэт. Вэрокъуэхэ сарейщ, си цӏэр Софиятщ, Къэбэрдейм щыщ Къэрэгъэш къуажэм сыкъыщалъхуащ, а Къэрэгъэш школри къыщызухащ. Адыгэбзэм сыхуеджауэ щыткъым, а къуажэ школыр къызэрызухаращ, къуажэм школыр къэзухыхукӏэ сызэрыдэсаращ, адыгэбзэри щӏэсщӏэр, ауэ си лэжьыгъэм теухуауэ, сызэрыжурналистым теухуауэ сызэрылажьэр урысыбзэщ, ауэ нэхъ сигу зыдыхьэр адыгэбзэращ икӏи абы нэхъ срилажьэм нэхъ къызощтэ. Сыту жыпӏэмэ, иджыпсту ди адыгэбзэм, ди адыгэ лъэпкъым хэт нэхъ ищӏэн ар хамэ къэрал щыпсэу ди адыгэхэми нэхъ хащӏыкӏ хъунщ а иджыпсту ди щытыкӏэ хъуам, адыгэбзэр зэращыгъупщэм, ди хабзэхэр зэрытӏэщӏэхужым. Аращи, сэри си бынхэм сыхуейтэкъым яӏэщӏэхуну ди бзэри ди хабзэри, абы къыхэкӏыу адыгэбзэм нэхъ сегугъун щӏэздзащ. Сыкъэзыцӏыхухэм ящӏэ хъунщ псысэхэр, урысыбзэ псысэхэр, хамэ къэрал псысэ цӏыкӏухэр адыгэбзэкӏэ зэрызэздзэкӏыр. Абы сигу хохьэ, ар абыкӏэ сом къризмылэжьми, ар нэхъ сфӏэфӏу абы сролажьэ. Абы сызэрилажьэр унэм сыщӏэсущ, унэм сыщыщӏэсхэм дей сытелэжьыхьуращи, зыри къыпэмыкӏуэми, абы сигу хыхьэу сыбгъэдэтщ, сэбэп сыхъуфым, ди щӏэблэм папщӏэ, ди бынхэм щхьэкӏэ сэбэп сыхъуфмэ, ӏейуэ си гуапэу сролажьэ абы. Икӏи си фӏэщ мэхъу, сыщогугъ а си лэжьыгъэхэр ауэ сытми мыкӏуэдыну, сэбэп яхуэхъуну, хамэ къэрал щыпсэухэми, зи хэку имысыж адыгэхэм, ди хэкум ис адыгэхэми къагъэсэбэпыфыну сыщогугъ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ, къазыхуэхъу. Абыми дытепсэлъыхьынщ, ауэ уи биографием де къэдгъэзэжмэ, школ еджапӏэм къыщыбухам нэужь, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпхар ущеджэну адэкӏэ? ӏэщӏагъэ хэсхынуми куэдрэ сегупсысаӏым. Ну, псори сабийхэм хуэдэу ӏэджэрэ сыхэплъащ, зэ зыуэ зыслъагъуу, зэ нэгъуэщӏу зыслъагъуу, зэ дэрбзэру сыхуеину сыщытащ. Ауэ иужькӏэ газет сытхэр теддзэт дэ сытым дежи, журнал цӏыкӏухэри къытхуэкӏуэти, а статья сытхэм я лъабжьэм журналистхэм я цӏэ-унэцӏэ зэрыщӏэтхэм, я лэжьыгъэ зэрыхэщхэм сехъуапсэти, сэри ӏей дыдэу сыхуейт журналист сыхъуну. Ауэ си адэ-си анэми къезгъэщӏат а ӏэщӏагъэр къызэрыхэсхар, ауэ сэ школыр къыщызухам щыгъуэ жыжьи сагъэкӏуэфынутэкъым, ауэ Къэбэрдейм журфак диӏэтэкъым, журналист зыхурагъаджэ институт диӏэтэкъыми, абы щыгъуэ институт филологием Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым сыщӏэтӏысхьащ. Адыгэбзэракъым абыи сызыхуеджар, урысыбзэ къудамэращ къэзухар. Икӏи сызэрыщӏэхъуэпсам хуэдэу етхуанэ курсым сыщӏэсу ди Къэбэрдей къэрал телевидением лэжьэн щыщӏэздзауэ щытащ. Ауэ газеттэкъым сыздэкӏуар, нэхъыфӏыжу си ӏуэху къикӏри, телевидением сыхэхуащи, мис 2003 гъэ лъандэрэ къэрал телевидением сыщолажьэ. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ уэ лэжьыгъэу хьам телевидениерат, абы щыгъуэ зы нэтын ебгъэкӏуэкӏуауэ щытат сабий къэрабэ. Къэрабэ. Къэрабэ, къэсӏуауэ, къэрабэ нэтыным хэтащ. Ар сыт щыгъуэт? Телевидением сылэжьэхукӏэ проект ӏэджи сиӏащ сэ, уеблэмэ хъыбарыщӏэхэм къыщыщӏэдзауэ, щӏалэгъуалэ нэтыни ирехъу, литературнэ нэтыни ирехъу, ауэ псом нэхъыфӏу сигу зыхэпщӏар а сабий нэтынхэрат. Икӏи абы сабий куэд къызэрыхэсшэр, адэ-анэ куэд къызэрыхыхьэр, сытым дежи съемкэхэм яфӏэфӏыпсу къызэрыкӏуэр, си нэтынхэм сытым дежи зэрыпэплъэхэр, и рейтингри инышхуэу щытащ, лъагэу щытащ нэтыным. Ар 2003, 2007 гъэхэрат щекӏуэкӏари, сфӏэфӏ ӏейуэ едгъэкӏуэкӏыу щытащ. Ауэ иужькӏэ щхьэусыгъуэ гуэр иӏэу къысхуэщӏыжынукъым иджыпсту щхьэусыгъуэ дыдэри, ауэ зыхуэтщӏыжын хуей хъуауэ щытащ а нэтыныр, псоми я жагъуэ ӏейуэ. Ауэ ари, дауэ жысӏэн, урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, опытыфӏу сиӏащ. Абы щыгъуэ къэсщӏащ сэ сабий нэтынхэм, сабий проектхэм дауэ зэрыжысӏэнур, нэхъ сигу зэрыдыхьэр, нэхъ сигу зэрыхуэщӏар, ар фӏыуэ къызэрызэхъулӏэр абы щыгъуэ къызгурыӏуауэ щытащ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, иджыпсту зы пычыгъуэ къэдгъэлъэгъуэнт мы нэтыным щыщ. Уэрэ, нтӏэ, Антарктидэм гъэ псом уэс щытелъу ара? Аращ, абы щӏыӏэщ сытым дежи. Нтӏэ, ӏэджэми хокӏыж ахэр. Дауикӏ, амкӏыщым уэрэд жиӏэкъым, хы тхьэрыкъуэхэм къалъэтыхькъым. Хэт хэт жыпӏа уэрэд жызыӏэн хуейр? Амкӏыщ, Тӏинэ, ар бзу цӏыкӏущ. Сэ апхуэдэ бзу лъэпкъ зэхэсхакъым зэи. Пцӏыху хъунщ, ауэ зэреджэ умыщӏэу аращ. Къэдгъащӏэ иджыпсту бзу зыбжанэм адыгэбзэкӏэ зэреджэр. Амкӏыщ, соловей. Амкӏыщыр бзу цӏыкӏущ, и кӏыхьагъыр сантиметр 70 хъу къудейуэ аращ. Зи лъакъуэр кӏыхь, зи нэ цӏыкӏухэр фӏыцӏафэ, зи плъыфэр гъуабжэ бзу цӏыкӏущ. Нтӏэ, мис мы зы пычыгъуэ къэдгъэлъэгъуат къэрабэ нэтыныр. Ар мис къэрал телевидением Налшык къалэм дэс щытащ. Ар уи проектхэм я нэхъ япэ зэбгъэщӏахэм щыщ, хьэмэрэ нэгъуэщӏи ухэтауэ щыта абы щыгъуэ телевидением? Сабий нэтынхэм иужькӏи щӏалэгъуалэм папщӏэ сиӏащ урысыбзэкӏэ екӏуэкӏыу «Твой мир» жерикӏ, ари илъэс зыбжанэкӏэ екӏуэкӏащ. Пэжу жысӏэнщи, мыдрей сабий нэтыным къыкӏэрымыхуххэу абыи рейтингышхуэ иӏэу екӏуэкӏащ, цӏыхухэр ӏейуэ еплът. Ари Икъукӏэ гъэщӏэгъуэну, сфӏэгъэщӏэгъуэну, си псэр хыхьэу абыи сыбгъэдэтауэ щытащ. Иужькӏэ унагъуэ ӏуэхукӏэ отпуск сыдыхьа, сытӏыса нэужькӏэ а проектри къэзгъэнауэ щытщ. Ауэ ари опыт сиӏахэм, опытыфӏ къызэзыта проектхэм ящыщщ ар икӏи абыи сыхущӏегъуэжкъым. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏи уэ хъыбархэр епту корреспонденту улэжьащ телевидение дыдэмыраӏэ. Республикэм и хъыбархэр, Республика Вести КБР жыхуаӏэ нэтыным ари ухэтащ. Нтӏэ, телевидением сыщыкӏуа къудейхэм щыгъуэ си япэ дыдэ си лэжьыгъэу щытар хъыбарыщӏэхэращ. Адыгэбзэкӏэ эфир занщӏэкӏэ сыкъихьурэ пщэдджыжь къэскӏэ езгъэкӏуэкӏыу щытащ нэтын. Хъыбарыщӏэхэр эфир занщӏэкӏэ адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏыу щытащ. Аращ япэ дыдэу телевидением си лэжьыгъэр зэрыщӏэздзар. Икъукӏэ гугъут арикӏ махуэ къэс эфирым уисыну тынштэкъым икӏи ари си лэжьыгъэмкӏэ икъукӏэ сэбэп къысхуэхъуащ апхуэдэ опыт. А хъыбарыщӏэхэмкӏэ къыщӏэздза нэужь, нэхъ творческэ унэтӏыныгъэ сиӏэт сэи, нэхъ творческэу лэжьыгъэ сыщӏэхъуэпсу, арат иужькӏэ нэтынхэми селэжьын щыщӏэздзар. Ауэ хъыбарыщӏэ опыт фӏэкӏ симыӏэу а нэтынхэм уелэжьыныр гугъути, абыи къыздэлэжьа си лэжьэгъу, режиссер, редакторхэр икъукӏэ сэбэп къысхуэхъуауэ щытащ, сыхагъэгъуэзэну, зиӏысыр загъэщӏэну, и ӏэфӏагъыр згурагъэӏуэну. Аращи, абыхэм садэлажьэурэ сэри адэкӏэ дунейм къытедгъэхьа си проектхэр икъукӏэ къызэхъулӏауэ къызолъытэ. Абы щыщщ а сабий нэтынхэри, Къэрабэ жыхуиӏэр, иужькӏэ урысыбзэкӏэ къыдэкӏа Твой мир проектри, иныкъуэхэм деж литературнэ ди хэкум щыщ тхакӏуэ, усакӏуэхэм датепсэлъыхьу литературнэ нэтын дахэхэри куэду къыдэдгъэкӏащ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, икӏи сабий, икӏи щӏалэгъуалэ, икӏи литературнэ къудамэ зырызурэ мис апхуэдэу срилэжьащи, псом щыщи тӏэкӏу-тӏэкӏурэ сыхэтащи, щхьэж нэтын къэс я ӏэфӏагъэр зыхэсщӏащ, зэзгъэпщэн сощӏэри, нэхъ сфӏэфӏри, нэхъ сигу дыхьэри къызгурыӏуащ абыхэм я фӏыгъэкӏэ. Тӏэ, къызгурыӏуамкэ, уэ журналисту е телевидение лэжьакӏуэу зыщӏыпӏи уеджаӏым, ауэ мо улажьэурэ опытыр, яни ӏэщӏагъэри къыхэпхащ, къэпщтащ. Нтӏэ, нтӏэ. Иужькӏэ сэ сылэжьэн щыщӏэздзэм щыгъуэ нэхъыбэу ди деж щылажьэр а филологиемкӏэ институтыр къэзухахэрат. Апхуэдэу специальнэу хуеджа журналист ди деж щыӏэтэкъым, ауэ иужькӏэ журналист факультетыр ди университетым щызэӏуаха нэужькӏэ абы къыщӏагъэкӏ студентхэр ди дей къэкӏуэн щӏадзауэращ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, сэ схуэдэщ нэхъыбэу абы щыӏэри, лажьэурэ опыт зэзгъэгъуэтахэри нэхъыбэщ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, адэкӏэ мо Къэрабэ нэтыным деж къэдгъэзэжтэмэ, тӏэкӏу дытепсэлъыхьын хуейт. И гупсысэр сыт пӏэрэ? Сыт гупсысэ хэфлъхьар мы нэтыныр? Къэрабэми? Нтӏэ. Къэрабэр икӏи къэрабэ щӏыфӏэсщын хуей щӏэхъуар а нэтыным и зэхэлъыкӏэнур щызэхэтлъхьэм щыгъуэ, ар рубрикэ зыбжанэурэ зэхэтащ. Зэмыщхьурэ, гъэщӏэгъуэнурэ икӏи гушыӏи хэлъу, икӏи гъэщӏэгъуэн факт жысӏэнщи, ауэдэхэри хэлъу, ауэдэу къэрабэ цӏыкӏури япэщӏыкӏэ гъуэжь цӏыкӏуу щыту, итӏанэ щабэ цӏыкӏуу хужь хъуурэ зэрыпыщэщыжым хуэдэу, ауэдэу а удз гъэгъа цӏыкӏур зэрызэхэлъым хуэдэу, си нэтынри ауэдэу зэхэтлъхьати, ауэдэу фӏэсщын хуей хъуащ. Сэ а нэтынымкӏэ мураду сиӏар ди сабийхэм гъэсэныгъэ тӏэкӏу яхэслъхьэну, адыгэбзэр къаӏурызгъэӏэфӏэну. Икӏи а щӏэныгъэ къащӏэхэм къищынэмыщӏауэ, я нэгу зрагъэужьын папщӏэ гушыӏэ тӏэкӏури хэлъу тщӏауэ щытащ. Абы къыхэкӏыу къыдэхъулӏауи къызолъытэ, сыту жыпӏэмэ, сабии балигъи ӏейуэ я гум дыхьауэ щытащ. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, адэкӏи сыноупщӏыну сыхуейт, мо мы, yani, мис хъыбархэр епту щӏэбдзам щыгъуэ, ар гугъу щыта? Нэгъуэщӏ темэ, нэгъуэщӏ лэжьыгъэс. Yani, Хъыбарыщӏэхэр сабий нэтын. щезгъэкӏуэкӏым щыгъуи. Нтӏэ, ар нэхъ серьезно, нэхъ мо нэхъ щытти, хьэлъэу къыщӏэкӏынт. Дауикӏ, нэхъ гугъут. Сыту жыпӏэмэ, сэ езыр хьэлкӏэ сыцӏыху щэхут. Цӏыхум ауэдэу я пащхьэ сыкъиувэу сесатэкъым. Арати, эфир занщӏэм сыкъитӏысхьэну ӏейуэ гугъу сехьауэ щытащ, сесэн папщӏэ ипэхэм деж. Икӏи сыкъыщыуэмэ, сытмэ, зыгуэр щыуагъэ гуэрхэр, техническэ щыуагъэ гуэрхэри эфирым къыщыхъумэ, сытмэ, плъыжь сыхъуу, удзыфэ сыхъуу сисащ, си макъыр кӏэзызу сисащ, ӏэджэри сыгузавэу сисащ, ауэ хуэм цӏыкӏуурэ зэманыр кӏуэурэ сесэри щайуи къизмыдзэжу хъуащ. Нэхъ гугъуу щыӏар аращ, зэрыэфир занщӏэрат, абы уесэн хуейт. Икӏи гугъущ республикэ псор къызэроплъыр пщӏэуэ абдей уи закъуэу ущысыну тынштэкъым, ауэ зыгуэрурэ сыкӏуэцӏрыкӏащ, апхуэдэ опытри икъукӏэ схуэсэбэпащ. Иужькӏэ цӏыхум сахыхьэну сытми, сыпсэлъэфынуми, сесэри адэкӏэ къызэгугъуэкӏыжакъым, пэжу жысӏэнщи. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм хъунт Ахьмэд Бердов фӏэхъус апщий. Хъусен Щхьэфӏыуэ, Зэтий Сынмэз ари Вэрокъуэхэ, фи пщыхьэщхьэфӏыуэ щытщ. Лумэ ари жащ. Сынмэз Софиет Тхьэм къегъэфакӏуэ, Зэтий. Тхьэразэ фхухъу. Марзети пщыхьэщхьэфӏыуэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит. Мадинэ Жэмали сэлам къыпхуихьащ. Жэман Мадинэ ину фӏыщӏэшхуэ хуэсщӏыну сыхуейщ. Телевидением гъуэгу къызэзытар Мадинэу жыпӏэ хъунущ. Сыту жыпӏэмэ, сэ иджыри сыщыстудентым щыгъуэ зи фэтэр сыщӏэсу щыта цӏыхубзым Мадинэ къысхуэбгъэгъунукъым зэрыжысӏэжым щхьэкӏэ. Ауэ зи фэтэр сыщӏэсу щыта цӏыхубзым и нысэу щытащ Мадинэ. Журналист сызэрыхъун хуейр къыщищӏам щыгъуэ Мадинэ абы щыгъуэ щылажьэт Мадинэ редактору телевидением, новостым щыӏэт, хъыбарыщӏэхэм щыӏэти, главный редакторым схуепсалъэри сыбгъэдигъэхьауэ щытащ. Аращи, Мадинэ и фӏыщӏэкӏэщ сэ телевидением сыщылажьэр. Нтӏэ, тщӏынщ Мадинэ зэман папэс. Нтӏэ, Си гуапэщ зэрыщыӏэр. Адэкӏи мо нэгъуэщӏ темэм декӏуэнт, уи проектым къэлъыхъуну дыхуейт. Къэдгъэцӏыхутэмэ, сыт мы проектым и гупсысэр дэнэ къикӏа? А псори къыджепӏэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэт. Си псысэхэм теухуауэ жыхуэпӏэр? Нтӏэ, проект мис Урысей ящӏа мультфильм, yani картон, сабийхэм хуэза картонхэр адыгэбзэкӏэ зэбгъэдзэкӏауэ ибо лэжьыгъэ апхуэдэу бощӏу щытщ. Ар къыджепӏэтэмэ, мы проектым и ӏуэхухэр зэрытетыр. Сэ иджыри сыщыхъыджэбздэсым щыгъуэ цӏыхубэ щӏыпӏэхэм, урамхэм, магазинхэм, тыкуэн сытхэм сабийхэм, адэ-анэхэм сащрихьэлӏэкӏэ адыгэхэм. Зэрызэпсалъэр урысыбзэхэт. Щыадыгэкӏэ я бынхэм адыгэбзэкӏэ щӏемыпсалъэр сыт? Е я бынхэр урысыбзэкӏэ щӏэпсалъэр сыт жысӏэурэ ар сфӏэтелъыджэ ӏейт икӏи сфӏэемыкӏут. Абы щыгъуэ сэ ину сигу изубыдауэ щытащ, быдэу сигу изубыдауэ щытащ. Сэ бын сиӏэ хъумэ, ӏэмал имыӏэу адыгэбзэкӏэ псалъэу езгъэсэнущ, урысыбзэкӏэ згъэпсэлъэнукъым, жысӏэри апхуэдэ мурад сщӏауэ щытащ абы щыгъуэ иджыри. Иужькӏэ хъыджэбз цӏыкӏуитӏ сиӏэщ иджыпсту. Бын сиӏан згъуэта нэужькӏэ къызгурыӏуащ къалэдэс адэ-анэхэм я ӏуэхур зэрыгугъур. Къызэралъхурэ сабийхэм адыгэбзэкӏэ сепсалъэу щымытами, иужькӏэ таурыхъхэм телевизоркӏи интернеткӏи еплъын щӏадза нэужькӏэ урысыбзэ зыхахыр я нэхъ фӏэтынш хъуш абыжми, адыгэбзэр ӏэщӏыб ящӏащ, зэрыпсалъэр нэхъыбэу урысыбзэ хъуат. Адыгэбзэр псори къагурыӏуэу, ауэ урысыбзэкӏэ нэхъ псалъэмэ нэхъ къащтэу. Арати, а щытыкӏэм есщӏэнур сымыщӏэу, ар дауэ, сэ сыадыгэу, дыадыгэ унагъуэу ди быныр урысыбзэкӏэ хьэ псэлъэн хуей жысӏэри, ахэр зэплъ я нэхъ я нэхъ я фӏыуэ нэхъ ялъагъу псысэхэр адыгэбзэ сщӏын мураду зэплъ таурыхъхэр къасщтэурэ зэдзэкӏын щӏэздзащ. Видеомонтажми сыхуэӏэижьти, абы гугъу сыдехьакъым. Текстыр къистхыкӏыурэ, адыгэбзэкӏэ стхыурэ, абы щыгъуэ си закъуэти, макъхэри тӏэкӏу си макъыр зэсхъуэкӏыурэ, си макъри щӏэслъхьэжурэ монтаж сщӏыри, сабийхэм си япэ лэжьыгъэр езгъэлъэгъуа нэужь, ӏейуэ ягу дыхьащ, ягу ирихьащ, япэрауэ фӏыуэ ялъагъу псысэр зэрыадыгэмкӏэ, зэрыадыгэбзэмкӏэ, етӏуанэрауэ си макъыр къызэрыщыӏур яфӏэгъэщӏэгъуэн хъури, ягу ирихьауэ ӏейуэ еплъын щӏадзащ. Аращи, абдей къызгурыӏуащ гъуэгу захуэ, гъуэгу пэж сызэрытетыр, и адэкӏэ пысщэну мурад сщӏащ. Апхуэдэурэ си лэжьыгъэхэри зыгуэрым сэбэп къахуэхъунщ, сэ схуэдэ щытыкӏэ ит унагъуэр куэдыкӏейщ, ди хэкуми, хамэ къэралми сэбэп къахуэхъунщ жысӏэри си напэкӏуэцӏым интернетым къислъхьэн щӏэздзащ. Апхуэдэу сэ си закъуэт абы щыгъуэ си макъхэтхэри. Цӏыхухэм ягу ирихьащ, ауэ макъхэтхэр зэмылӏэужьыгъуэу щытам, лӏыхъужьхэтхэм цӏыху зыбжанэм къагъэпсалъэу щытамэ, икъукӏэ нэхъ дахэ хъунут, жаӏэри ауэдэ чэнджэщ къысатам щыгъуэ си напэкӏуэцӏым си ныбжьэгъухэр жысӏэнщ, подписчик жысӏэнщи, ахэр къыхэсшэн щӏэздзащ лэжьыгъэм. Мо мы гупсысэр дэнэ къикӏамэ, къыджыпӏащ мо къалэдэс адыгэхэм, сабийхэм гугъущ адыгэбзэ зэрагъэщӏэным щхьэкӏэ, араӏэ? Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, уеплъмэ, сабий цӏыкӏухэм адыгэбзэ зэрагъэщӏэным щхьэкӏэ сыт хуэдэ методикэ нэхъ екӏуу щыт? Мо къалэдэсхэм дытепсэлъыхь. Ну, къапщтэмэ, сэ адыгэбзэмкӏэ сыегъэджакӏуэкъым, ауэ сэ къызэрыслъытэмкӏэ, сабийхэм уадэджэгу щӏыкӏэурэ уадэлажьэмэ, бзэр къебгъащӏэмэ, нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну, нэхъ дихьэхауэ къащтэнущ. Мыр зэгъэщӏэн хуейщи, мыбы еджэт жыпӏэмэ, ауэдэу дауикӏ дихьэхынукъым икӏи пэжу жысӏэнщи, ягу щыкӏынкӏэри хъунущ бзэм. Ди бзэр икӏи гугъущ, тыншкъым. Аращи, уадэджэгурэ къебгъащӏэмэ, езыхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъууэ, езыхэм гукъыдэж яӏэу зрагъэщӏэну ауэдэу хъууэ щытмэ, нэхъ къащӏэфыну къысщохъу. Ди бзэр икӏи гугъущ, нэхъ гугъу дыдэхэм ящыщ хъунщ дунейм тет бзэхэм, ауэ сабийм удэлэжьэнри тыншкъым. Аращи, сабийхэм яджын щхьэкӏэ уадэджэгурэ къебгъащӏэм нэхъыфӏу нэхъ къызощтэ. Мис мы псысэхэми еплъурэ, сытым дежи адыгэбзэкӏэ псысэхэм еплъу щытмэ, яӏэщӏэхунукъым сэ къызэрыслъытэмкӏэ. Мис иджыпсту 100-м щӏигъуащ дэ псысэ зэддзэкӏахэр, абы къищынэмыщӏауэ лэжьыгъэшхуэ куэд илъщ интернетым. Каракан Студиосми профессиональнэу ящӏауэ таурыхъ ӏэджи илъщи, сабийхэм таурыхъхэр къагурыӏуэн щыщӏадза ныбжьым къыщыщӏэдзауэ адыгэбзэ псысэхэми ебгъэплъу щытмэ, Алыхьым жиӏэм ди къыдэкӏуэтей щӏэблэм я бзэр ящӏэу къэхъунущ, я хабзэр, я бзэр ящыгъупщэнукъым. Сэ сыщогугъ абы. Адэкӏэ ди нэтыным еплъхэм Аджик Алыдж Алик сэлам къыуихыжащ. Азокъуэ Ахьмэд пщыхьэщхьэфӏыуэ сэлам гуапэ фызох. Къыдиутхащ. Орхан Кая сэлам къыуихыжащ. Месуд Özgürk пщыхьэщхьэфӏыуэ фӏэхъус фызох. Пщыхьэщхьэфӏ псоми Тхьэм къывит. Адэкӏэ Левент Молэхьэ Лан псо лэжьыгъэ дахэщ мыр къыуихыжащ. Программэми доплъ, уи программэхэм доплъ къыжери. Нтӏэ сабийхэм дэнэ щыӏэми яплъу щыт зыгомкэ. Ар къагъэсэбэпу адыгэбзэр зрагъащӏэу сабийхэм мо мылъкубыт жыпӏэмэ мультфильмхэр, картонхэр нэхъ ягу рихьу щытщ, нэхъ я гум хыхьэу щытщи, абым зэгъащӏэнущ ара адыгэбзэр. Сысейхэми. Дэнэ щыӏэми, хамэ къэралми, нтӏэ, диаспорэми, хэкуми. Нтӏэ, сабийхэм нэхъ къащӏэнущ я бзэр адыгэбзэкӏэ а псысэ зэплъхэм къищынэмыщӏауикӏ, адыгэбзэкӏэ сытым дежи удэуэршэрмэ, уепсалъэмэ, адыгэбзэм и дахагъэр къебгъащӏэмэ, адыгэ хабзэр ебгъэлъагъумэ уэ езым уи щапхъэкӏэ къызэралъхурэ адыгэбзэ фӏэкӏ имылъагъум, хабзэр илъагъумэ, си фӏэщ мэхъу ди къыдэкӏуэтей щӏэблэм хабзэр, бзэр ящӏэу къызэрыхъунур. Нтӏэ, адэкӏэ сынопщӏын сыхуейт, yani мы лэжьыгъэр лэжьыгъэ yani лэжьыгъэ куэд зэмани ихьыну хуейщ, уэкът уи къарури тӏэкӏу хуейщ, итӏанэ дэӏэпыкъу зыгуэрэ щыӏэ хьэмэрэ щхьэхуэу ар бгъэзэщӏауэ щыту пӏэрэ? Дэӏэпыкъуэгъуу сиӏэхэр макъхэр зытезгуашэ си подписчикхэращ. Абыхэм я роль щхьэж и лӏыхъужьым и псалъэхэр диктофонкӏэ ирагъэтхри къысхурагъэхьыж. Аращ адрей лэжьыгъэхэр псори щӏыщӏэлъхьэжынри, монтаж щӏынри сэ езым си закъуэ сощӏ. Ауэ текстхэр зэдзэкӏынымкӏи дэӏэпыкъуэгъу зыбжанэ сиӏэщ. Адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏыну зыфӏэфӏ зыбжанэ сиӏэщи, абыхэми мы псысэр тфӏэфӏти, кхъа мыри монтаж тхуэщӏ, мыри перевод тхуэщӏ, мы псысэри адыгэбзэкӏэ къытхуэгъэпсалъэ жаӏэри текстыр хьэзыру къысхуэзыгъэхьи щыӏэщ. Е псысэ зыбжанэхэм, совет лъэхъэнэм къыдэкӏа псысэ зыбжанэхэм псалъэм папщӏэ хэт уэрэд цӏыкӏухэр адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ къысхурагъэхьри, кхъа мы зыхэт псысэри адыгэбзэ тхуэщӏ жаӏэри, апхуэдэуи къысхурагъэхь. Аращи, си дэӏэпыкъуэгъуи зыбжанэ щыӏэу жыпӏэ хъунущ. А так мыдрей монтаж сыт щӏыным ахэр си закъуэщ, унэм сыщылажьэуращ. Фӏыщ, лэжьэ. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, лэжьыгъэ дахэ. Адэкӏэ зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъунт, итӏани ди уэршэрым къэдгъэзэжын. Мэзым ахэм къыщакӏухь, шыгуэрдэм къащыпыл, ла-ла-ла. Къагупсысыр уэрэд цӏыкӏу, таурыхъ ятхыфыр, ла-ла-ла. Нтӏэ, адэкӏэ сынопщӏынут, сабийхэм уэ уи гупсысэхэр къызжепӏатэмэ, сабийхэм уэрэдкэ джэгуакӏуэкӏэ зэрагъащӏэу щыт хьэмэрэ мо методикэ уиӏэу тхылъ ебгъаджэу нэхъ къащтэу щыту пӏэрэ? Итӏанэ нэгъуэщӏу сабийхэм и ныбжьыр сыт хуэдэ хуэза мы мультикхэр? Сысейхэр сыт хуэдэ ныбжьым хуэгъэзами, псалъэ, си псысэхэр. Нтӏэ. Ар щхьэж зэрыхуейщ, дэнкӏи сыт хуэдэ ныбжьми щыщ хэчыхьауэрэ къыхэхауэ дощӏ цӏыкӏунитӏэ дыдэхэм дежкӏи илъэситӏ, илъэсищ фӏэкӏ, илъэс фӏэкӏ мыхъухэри еплъ хъуну, бжыгъэ, фэ, плъыфэхэр къыщытщӏэ ролик цӏыкӏухэри сщӏауэ хэтщи, илъэсым къыщыщӏэдзауэ еплъ хъунущ. Еплъыф, сабий еплъыфу хъуар псори еплъ хъунущ. Уеблэмэ балигъхэми яфӏэгъэщӏэгъуэну йоплъ, балигъ зыбжанэхэми къысхуатхыурэ жаӏэ, мы псалъэхэр адыгэбзэкӏэ тщӏэххэтэкъыми къэтщӏащ уи фӏыгъэкӏэ жаӏэурэ, балигъхэми зы щӏэныгъэ гуэр къыхах. Пэжщ. Ари адыгэбзэ зэрягъэщӏэнум хамэ къэралым щыпсэу адыгэхэм нэхъ къащтэнкӏи хъун, къалэдэсхэми къащтэнкӏи хъун мо гупсысэ хэплъхьари, ари дэӏэпыкъуу щыту пӏэрэ? Щыту дыщогугъэ, араси. Аткӏэ зы упщӏэ диӏэт Къаплъэн Левент, Молэхэ Левент упщӏэ къитхащ. Хэкум ис сабийхэр дауэрэ къыщыхъурэ еплърэ мы мультхэм? Мультфильмхэм. Хэкум исхэри йоплъ, си гуапэ зэрыхъунщи, зэреплъхэр, муэду жысӏэнуи, я жьэ ӏурыхуауэ зэреплъхэри, ядэ-янэхэм видеокӏэ трахыурэ къысхурагъэхьри, ӏейуэ си гуапэщ. Щытхъу псалъэхэр къысхуатх, уи псысэхэм я фӏыгъэкӏэ ди бынхэм адыгэбзэкӏэ псэлъэн щӏадзащ, адыгэбзэ жаӏэн щӏадзащ, яфӏэгъэщӏэгъуэну цӏыкӏуи ини дызэрыунагъуэу доплъ жаӏэри, икъукӏэ си гуапэщ. Сэри си быным дежкӏэ ӏейуэ сэбэп хэсхащ, абыхэми нэхъ псэлъэн щӏадзащ. Мис а иджыпсту Мимимишки мыщэ шыр ӏущ цӏыкӏухэр жиӏэу псалъэм папщӏэ тебгъува псысэм и уэрэд цӏыкӏури гукӏэ зрагъэщӏауэ жаӏэ, къытрагъэзэжурэ еплъмэ, къащӏэ псалъэ хэтхэр, я гум ираубыдэ. Аращи, ӏейуэ си гуапэщ икӏи си лэжьыгъэр пщӏэншэу мыкӏуэдыну къызолъытэ абы щхьэкӏэ. Аткӏи зы упщӏэ щыӏэщ, ари Левент къыпитхащ. Дунейм я нэхъ цӏэрыӏуэ мультфильмхэм даплъэт адыгэбзэкӏэ? Апхуэдэу проже, мис сэ къызгурыӏуамкӏэ, яни дуней щыӏэ цӏэрыӏуэ мультфильмхэм адыгэбзэкӏэ зэбгъэдзэкӏауэ гупсысэ куэду фиӏэу щыту пӏэрэ? Дяпэкӏэ ди мурадхэр жиӏэура? Нтӏэ. Дяпэкӏэ Иджыпсту фэ Урысей къыдагъэкӏа Дуней псом мультфильмхэм щыцӏэрыӏуауэ таурыхъхэр сщӏэкъым, ауэ ди къэралым щыцӏэрыӏуэ, мис а иджыпсту тебгъува мыщэ шыр ӏущ цӏыкӏухэм теухуауэ лицензие къытӏэрыхьащ иджыпсту. Черкесская медиаплатформа жери организацэм сагухьащ иджыпстуи. Организацэм лицензие къыӏэрыхьащ, серию щэ къитлъхьэ хъуну. Серие щэ зэддзэкӏыу интернетым къитлъхьэну хуитыныгъэ къыдатащи, иджыпсту абы долэжь. Ар икъукӏэ ӏуэхугъуэфӏу къызолъытэ, сыту жыпӏэмэ, иджы дяпэкӏэ а лэжьыгъэр духыу щытмэ, Ютубми сыт хуэдэ интернет площадкэми къитлъхьэ хъунущи, хэт хуейми еплъ хъунущ. Иджыпсту сэ сщӏы лэжьыгъэхэм апхуэдэ авторскэ хуитыныгъэ сиӏэкъыми, Инстаграммрэ Телеграммрэ къысхуилъхьуращ. Дызэрыщыгъуазэщи, абы экранышхуэкӏэ е телевизоркӏэ ущеплъ хъунукъым. Дяпэкӏэ Алыхьым жиӏэу щытмэ, мы проектыр духмэ, Ютубми сыт хуэдэ интернет пространствэ жысӏэнщи, платформэ сыт хуэдэ щыӏэми, дэнкӏи ущеплъ хъунущи, икъукӏэ сэбэп къытхуэхъуну къысщохъу а проектыр. Ар Черкесская медиаплатформа организацэм сызэрыгухьэрэ апхуэдэ фӏыгъуэ къыдэкӏуащи, дыщогугъ абы къищынэмыщӏауэ а организацэм иджыри адыгэхэм, сабийхэм къищынэмыщӏауэ адыгэ лъэпкъым, балигъхэм теухуауи, тхыдэм щыщуи проект зыбжанэхэр ищӏыну дяпэкӏэ и мурадщи, медиа дауэ зэрыжысӏэн, нэтын зыбжанэ, нэтын къыдэкӏыгъуэ зыбжанэхэр игъэхьэзырыну ди мурадщи, Алыхьым жиӏэмэ ар къыдэхъулӏэу щытмэ, псори Ютубми, интернет платформэми щыплъагъуфынущи, ар икъукӏэ къытхуэсэбэпыну сыщогугъ адыгэ лъэпкъым. Хамэ къэрал исми, хэкум щыпсэухэми. Гурыӏуэгъуэщ, фӏы дыдэ Тхьэм къигъэхъулӏэ. Адэкӏэ сынопщӏэну сыхуейт, ди ныбжьэгъухэри апхуэдэ упщӏэ къыдатащ. Дэнэ ялъагъуфыну пӏэрэ уи мультфильмхэр? Телеграммым щыӏэ? Дэнэ къагъуэтыфыну? Си лэжьыгъэхэр нэхъыбэу зэрылъыр, псори зэрылъыр Телеграм каналращ, Инстаграмми къызолъхьэ, Ютубым къислъхьэрэ блокировкэ мыхъуу щытмэ, трамыгъэкӏыжу щытмэ, къонэри илъщ. Трагъэкӏыжахэр трагъэкӏыжри, абы уже адэкӏэ куэд къысхуилъхьэжкъым, сыту жыпӏэу щытмэ, си страницэр зыхуащӏынкӏэ хъуну тхыгъэ схуагъэкӏуащи, абы апхуэдэу измылъхьэжми нэхъ къызощтэ. Иджыпсту Инстаграмкӏэ, Телеграмкӏэ къагъуэтыф си лэжьыгъэхэри, абы щоплъ цӏыхухэр. Ютубым итлъхьэм нэхъыфӏт, ауэ Ютубым цӏыху нэхъыбэ исщ, ауэ мис апхуэдэ хуитыныгъэ дызэримыӏэм щхьэкӏэ къытхуилъхьэкъым. Ауэ иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, Черкесскэ медиаплатформэм лицензие къыӏэрыхьам и фӏыгъэкӏэ, дяпэкӏэ Ютубми ди лэжьыгъэхэр нэсынущ. Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏэ Людмилэ пхуитхащ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Софият, лэжьыгъэфӏ дыдэ бощӏэ. Тхьэм уигъэпсэу. Нтӏэ, сынопщӏынут, ауэ къыжыпӏар къыщӏэкӏынщ псори, ауэ иджыри зэ, мо сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ мы къэкӏуэну зэманым? Жыпӏащ, фӏэкӏыгъуэ сщӏам, ауэ псоми жыпӏами къысщӏа, нэгъуэщӏ гупсысэ уиӏэу щытмэ, къыджепӏатэмэ ди гуапэт. Мы псысэхэм зэрэ си гур хэпщӏауэ, си гур етауэ, ди адыгэ лъэпкъым сыхуэсэбэпыну гукъыдэжышхуэ сиӏэу солажьэри, Алыхьым жиӏэм дяпэкӏи пысщэну сыхуейщ, дяпэкӏэ нэхъ зызубгъуну сыхуейщ. Мы псысэхэм гу зэрылъыфтащи, профессиональнэу делэжькъым, макъхэри зэредгъэтхыр диктофонщи, Алыхьым жиӏэм дяпэкӏэ нэхъ профессиональнэ оборудованиекӏэ делэжьынщ, ди псысэхэм я качествэм хэдгъэхъуэну ди мурадщ, аращи ар къызэхъулӏэну сыщогугъ. Аращи, мы ӏуэхур ӏэмал сиӏэу ӏэщӏыб сщӏыну сыхуейкъым, пысщэну сыхуейщ, ди адыгэбзэр хэмыкӏуэдэн, ди хабзэр хэмыкӏуэдэн щхьэкӏэ схулъэкӏ къэзмыгъэнэну сыщогугъ. Нтӏэ, нтӏэ, фӏы дыдэщ, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Тхьэм прегъэфӏакӏуэ, ӏуэху дахэ Тхьэм уигъэпсэу. уащӏэри, ди лъэпкъым дэнэ щыӏэми хуэзауэ псори ар Тхьэм прегъэфӏакӏуэ. Алыхьым жиӏэм, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Нарт. Нтӏэ, ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр ди и кӏэм деж нос. Зы упщӏэ щыӏэжщ, сынопщӏынут. Амэ проектыр саугъэт кърихьауэ щыту пӏэрэ? Конкурсым хыхьауэ щыту щытмэ, къыджепӏэт. Нтӏэ, мы проектыр Къанокъуэ Арсен къыхилъхьа зэпеуэ стартап проектхэм щызгъэлъэгъуауэ щытащ. Япэ ӏыхьэм кӏуэцӏрыкӏатэкъым, ауэ етӏуанэ ӏыхьэм цӏыху ӏэӏэткӏэ екӏуэкӏати, абы щыгъуэ си лэжьыгъэми увыпӏэ гуэр къихьауэ щытащ. Абы щыгъуэ ахъшэ къысӏэрыхьамкӏэ нэхъыбэ си мурадат, ауэ схузэфӏэкӏар мащӏэщ. Абыкӏэ аппаратурэ гуэрхэр къэсщэхуащи, дяпэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, куэд жысӏэну сыхуейкъым, ауэ дэ езым ди псысэ зэдмыдзэкӏыу, дэ езым тхауэ дыдейуэ тщӏыфыну зезгъэсэну сыщогугъ. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, дэ езым дыдейуэ къэмыдыгъуауэ, лицензие къэщэхун хуэмейуэ псысэ тщӏыфыну зедгъэсэну сыщогугъри, Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Тхьэм фигъэхъулӏэ. Ар мурадыфӏщ, ари фӏы дыдэщ. Дынежьэнщ Тхьэм жиӏэмэ, псоми. Нтӏэ, адэкӏи Затий, упсэу, Софият, пщӏэ зиӏэ лэжьыгъэ зыбохьэ, щӏэныгъэ хэлъу. Тхьэм уигъэпсэу, Затий. Мысхьуд, Тхьэразэ къыпхуэхъу, Тхьэм къыдэхъулӏэ. Берычэт Адэкӏи бесын. Левент и мурадыфӏ, Тхьэм къигъэхъулӏэ. Нтӏэ, Тхьэм аращ. уигъэузыншэ. Тхьэразэ пхуэхъу жытӏэнщ. Мы нэтыным еплъахэм хуэзауэ зыгуэр жыпӏэмэ, жыпӏэну хуеймэ, хуит узощӏ. Ӏейуэ си гуапэщ, Нарт, нобэ сыкъызэревгъэблэгъар, цӏыхухэм сахуэзэну, саӏущӏэну, садэуэршэрыну апхуэдэ возможность адыгэбзэкӏэ къызэрызэфтар. Ди адыгэ лъэпкъыр Тхьэм игъэузыншэ, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ, ди бзэр, ди хабзэр тщымыгъупщэжын, щхьэж и щӏэблэр нэгъэсауэ зыгъэсэфын унагъуэ, щӏэблэ, унагъуэ, цӏыху сыт хуэдэ хэку, сыт хуэдэ къэрал щымыӏами, Алыхьым апхуэдэ зэфӏэкӏ псоми къыдит. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэразэ пхуэхъу, иджыри зэ зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Уи гупсысэхэм, уи псалъэ дахэхэм дедэӏуэри, ари ди гум игу ирихьащ, дыпхъуащ. Аращи, Тхьэразэ пхуэхъу. Узыншэу ухъу, Нарт, си гуапэщ. Узыншэу, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ Тхьэм жиӏэмэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит псоми. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм Тхьэразэ фхуэхъу, ӏейуэ ди гуапэщ ныщхьэбэ зэрызэгъусар. Аращ, нэтыным ди жагъуэщи, и кӏэм деж нэсащ. Ауэ мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, хъеркӏэ иджыри зэ дызэхуэзэжынщ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ фыщыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэтэ. Узыншэу фыщытэ.